Вайна ма-хаъара, окху вайн мохкана дуккха а баланаш хьегна, сингаттамаш тӀекхаьчна, кхерамаш хилла. ТӀаьхьара долу вайна дагадогӀу дарехь дерг, тӀаьхьара ши тӀом бара, окху шина тӀамехьа нохчийн адам доха а дина, хӀара ДегӀастан хӀаллакйина, тӀаккха хӀудай арабовла цхьа нах болуш, тӀаккха бусурба нахана дика дерг хилча ца лууш кхин нах болуш, оцу чолхе замангахьа окху белханна бакъонна хьалха а ваьлла, Ахьмад-Хьаьжа дӀахӀиттира, Дала декъала войла иза, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас, вайна ма-хаъара, бакъонна тӀехь хилар мичахь гучудолура иза, цо тахана а вайн видеош йолуш ю. Бакъо толае алий, доӀа де олуш дара цунна, тӀаккха ша толаве аьлла доӀа деш, и ца хилла цунна. Вайна ма-хаъара, асоме вац бохуш волу къонах стаго а ша эшарна кхераш хуьлу, ша бакъонна тӀехь валахь, харцонна тӀехь валахь. Амма Ахьмад-Хьаьжас бакъо толае алий, доӀа де олуш дара. Дала и бакъо тола а йира. ТӀаккха оцу чолхе йолчу заман чуьра тахана паргӀат замане кхаьчна вай, Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийначу некъан стоьмаш тахана хьаийдеш ду вай. ТӀаккха вай мичча меттехь кӀотарашка дуьйна дӀа, етташкара дӀа, гӀаланашка дӀа арадовлучу замангахьа и стоьмаш гуш ду-кх вайна. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала даима а бакъо толайойла. Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала Ахьмад-Хьаьжин гӀазот къобалдойла. Дала декъала войла.